voir. Nou sava konm in bèg. Chez Michel. Chez Michel. É mi koné pa kosa sa fé, bin, nou va voir. Nou sa tié koshon. Ouais, i paré. I paré ke sa tié in koshon. Ouais, ou pétèt bin la fonksion, in, kan nou ariv konmsa, parske nou lé in ti pé an rotar, in, par rapor o randévou prévu, in. Ouais, donk sa sé pa ka fonksioné, donk on verra. On verra. Apré, sa déklin lo koshon an plizièr shoz. Mi èspèr in pé boudin, parske mi èm sa, moin, boudin. Ok, mi koné pa. Nou va voir. Nou va voir, alor. Tank nou la fé manzé, lé bon. Non, ah, pa de problèm. Bon, alé, nou sava, nou artrouv shé Michel. É bin, sa va. Alon. Sa nou néna konmsa isi la, koman sa va ? Koman i lé ? La, ou mèm. La, bon, mé zot fine tié koshon, koman arivé ? Ba, natir. Nou ariv tro tar, in, ariv tro tar, in, bon. In, bonjour, monsieur Michel. Bonjour, vous allez bien ? Oui, ça va. Ça va, merci de recevoir nous chez vous. Bah, c'est un plaisir. In, alor, i paré ke zordi sé koshon dan tout sé déklinézon la, sétadir i fé koshon, koshon é kok. Koshon é kok. In, lé bon, lo kok i tié la mèm, lo koshon i tié la mèm, oui, tout lé fré. Tout lé fré. Tout lé fré. Koman sa fé koshon la, alor ? É sa fé in koshon pomdetèr masalé. In, in. É kok. Ah bon ? Épi nou nora in sivé, in kok o vin. Ah ouais ? Épi nou nora in soté pork é ananas. Ah, dakor. Voilà. Dakor, in. Tout o pork, alor. In ? Boudin, non ? La fé boudin osi. La fine fé boudin gran matin ? Bin, la fé boudin, oui. Ah bon ? Lé bon, alé voir talèr, alor. Oui. In, lo boudin la fini. In, bin la, banna la tout an préparasion, la. Dèrièr laba. Ma suiv azot. In, lé bon ? Lé bon. Mèrsi bien, alor, in. Mèrsi. Alé, a talèr, mi sa oir in ti kou laba, banna. Dèrièr laba, mi pé alé oir azot, dèrièr laba. In ? Bon, sé kosa néna la, la ? Koman sa va ? Té la, i prépar soté, in. Ah, i prépar lo soté, té la ? Mé zot néna in vré kuizine, té la ? Tayi, tayi. Ouais. Zot néna in vré kuizine, té la ? In. Mé sa, sé, on apèl ti blan. In. Sé in ti pé mon, in ti nonm a tout fèr, koi. Ah bon ? Apré, in. Lot, sé Marion, sé Ah, laba, sé gran blan. Lo gran blan. In. Erèzman, dé pèrsone konmsa, apré. Ah bon ? On est bien entouré quand même. Ah, on est bien entouré. In ? Ah, dakor. SRME, oui, dan lantrepriz, in, zot i fé rézo. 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 Rézo éléktrik. In, donk, konbien d'tan zot lé dan lantrepriz konmsa, in, la ? 20 ans. 20 ans, la ? Ma invit aou lané proshèn pou mé 20 ans. Ah, bin, lé bon, alor. Ok. Bon, na dot zafèr la arivé, ma alé oir azot, alor. Lé bon. Sa, sé koi, sa, kabri griyé, sa, sé kabri griyé, nou sort fé la pou gouté. Ah, dakor. Sa, sé pou lo ti gouté lo matin, parske i fo dir a tout lo moun, la, lé to, la, gran matin, la, in. Anfin, pou nou, la, in pé to, in, 9 èr lo matin. Ah, nou, kan nou fé ropa lantrepriz, la, 10 èr, nou néna in ti gouté, nou. 10 èr, ouais, ouais, ouais. Ti viann griyé, rougay tomat, dori shofé. Ah, dakor. É zordi, tout bann anployé la, la ? Moin, konm in pé dan la kuizine, é apré mon mariaz, avan, mi koné pa kuiziné ditou. In. Mé zordi, bon, mi éséy débrouy amoin, in. Ah bon ? Ah oui. Dakor, alor. Voilà. In, in. É bon, voilà. Sé in pé gras a la fanm ma marié ansanm ki la aprann amoin in ti pé. Ah bon ? Mé apré, lélèv i dépas lo mèt. Ah bon ? Ou kroi sa ? Ah oui. In. Lélèv i dépas lo mèt zordi. Ah, dakor, alor. Anfin, tou lé zour, nou pé aprann, in. Ah, ah, ouais. Donk la, zordi, sé in pé out ropa d'antrepriz, la, alor. Voilà, ropa d'antrepriz. Tout bann anployé, sa di la. In ? Tout bann anployé sora la. Oui, tout lé anployé. Lé bon. Dakor, alor. Bin, ok, alor. É sa, sé mésyé Bouba. Sa, sé mésyé Bouba. Oui. In, mésyé Bouba. In, ou lé bien, mésyé Bouba ? Sa va, sa va, sa va. Bin, la, ou fine fé in ti sos a lay, la, non ? Non, sa, sé in ti ji de sitron. Ti ji de sitron. Pou akonpagné su lo kabri griyé. Su lo kabri griyé. É i voi nou shé Malbar, alor, in. Bin. Sé in gran klasik, sa, in ? Ouais, in gran klasik, in klasik. Sitron dési kabri griyé lo matin, in ? Bin. Fé in ti lanbians é apré, bon, konm souvan, banna i di amoin, vien oir aou, mé ma pa u lokazion. Mé la, moin ni oir aou. Ah oui. La, ou la ni oir amoin. É, kisa la amenn aou ni oir ali ? In ? Kisa la amenn aou ni oir ali ? Aou ? Ah. Bin alor. Non, pa oublié, sa, sé mon kondiktèr travo. Ouais, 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 ouais. Mésyé Labbé. Ah, dakor, alor. Bon, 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 bon. É té la, kosa sa ? Ah, bin, lanti, sa. Lanti, lanti, sé la ros. In ? Bin, la pa nétoiyé. Ou sa fé kui ali la, alor ? Bin. In ? Ou fé kui ali dan marmit de ri ? Ah, in, fé kui marmit laba, sé fé bon. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Ah oui, gro loulou ? Sa, lo gro loulou, sa. Ah bon ? Shakinn néna in non isi, alor ? Ah oui. Bin, tout sa li yèm, mé néna in gro non, néna in non. Ah. Fami, in. Bin oui, bin oui. In ? Ah, bin oui. Ah ouais. É ou sa koup kui ali, alé toufé oubien sa kui ali, ah, sa rousi ali, sa rousi ali, alor. Sa rousi ali, hein. Ah bon, lé bon, lé bon. É rousi, apré, lès kui. Lé bon, ou fé pa konm bann demoun isi Laos laba, alor. Non, non, nou rousi, apré, lès kui. Ou fé rousi, hein. Ben. Dakor. Lé bon. Ok, alor. Ben, ou lé bon pou in ti pé zafèr. In ti kou la. In chef Papy Michel, exemplaire unique, 1944. Eh ben, dis donc. Ouais. Hein, ou néna in bon tablié, hein. Mèrsi. Bon, ah, ou lé chef Papy zordi, mé sé banna ki fé. Ah, ou diriz. Non, sé li le chef kuizinié, la. Voilà. Hein ? Sé li le chef kuizinié, le boss. Ouais, ouais. Voilà. Sé le boss chef kuizinié. Ah, dakor, alor. Bon, nou ariv de fé la, la, bon. Hein. Bon. Bon, ben, alé, bon, talèr, alor. Hein ? Néna griyad pork. Ouais. É talèr nou fé griyad kabri. Ah, griyad kabri, talèr la ma vi, hein. É la, sé kok, alor ? Masalé pork griyad. Masalé, griyé. Ah, dakor, ou fé pa kui, mé griyé. Griyé, oui. Alé, bon, alor, ok. Bon, mi atann. Alé. Alor, sé ou griyad ? Ah, ou lé o griyad ? Non, non, an mèm, in ti pé partou, i nétoy in pé la tab, i mèt lord, in pé tout, koi. In pé tout. Tout i fé, i shanj la min, inn lé fatigé, lot i ranplas. Ah bon ? É voilà. É bon, alor, ba, fé la mizik konmsa la. Alé voir in kou. Hein ? Sé in travay, sa. Sé in travay. Ouais. Tié koshon. Ah, ouais, ouais, ouais. Konbien kilo koshon ou fé ? 100, 120 konmsa. 120 kilo ? Ah. A pé pré. Eh ben, na bien manzé dan la. Ah, sa. Ah bon, tousèl. 120 kilo. Ah, i fo i manz tout zordi. Ben, la, ou koné pa koman sa fé, mé la fé boudin, la fé tout, hein. Mé sé pa la demann manzé. La, nou vien avoir Toto o téléfone. Ouais. Toto demandé ke si néna le foi griyé. Alor la ? Le foi, le koshon griyé. Ah, mésyé Gaby Laï-Kun. Sa va, pa de problèm. Ou lé gran matin, ou di ? Oui. Ah. Lé oblizé pou sa matérièl la. Ah, ouais, ouais, ouais. Sa shant in pé zordi, alor ? Ouais. Bon, talèr. Talèr. Mé bon, dakor, la. Alor, ou la gout le kabri griyé ? Lé bon. Avèk sitron parti. Ouais, lé bon. Lé bon. Pa de problèm. Lé bon, nou artrouv talèr, alor. Talèr. Ah, Cédric osi, té la. Ouais. Koman sa va, Cédric ? Ah, salut, Jean-Claude, koman i lé ? Sa va ? Ah, zot i lé prézan ? Ouais, ah, ouais, ah, oui, le... Ah, moin, i fé dézord. Dézord osi, le dézord. Ouais. Non, nou nora lokazion de prézant azot mésyé Gaby Laï-Kun é nonbré artis, an fèt, ki travay avèk nou. Ouais, ouais. Hein ? Ke bien, ke zot i koné trè bien sur Kanal Austral, d'ailleurs, hein. Ki seront la zordi, alor. Voilà, ben, notaman Arnaud, ke zot i koné pa. Mé bon, koman sa va ? Nou nora lokazion de konèt. É pi, nonbré artis ke zot i koné, d'ailleurs, ke zot va voir talèr. Ah, mé bon. Avèk plézir, Jean-Claude. Alor, talèr, hein. Talèr. Alé, ah, ou i shant in pé. Ouais. Bon. La gran matin, la, la komans, ah, la, komans gouté. Lé bon, la, lé bon, la. Sa sé gouté. Sa sé le gouté. Mé le manzé, sé koi, alor ? Ben, apré, nou va voir apré. Sa, nou koné pa, nou dékouv, nou, la. Ah bon ? Nou va voir ali. Lé bon. Ok. Lé bon. Le gouté lé kosto isi, hein ? Alé, ba, in ti gouté, toi. Lé bon, hein ? Ou pran in ti gouté. Ah, linstan, lé bon. Lé bon, ma pran in ti linstan. Lé bon, sa va, in ti kou bann nanm la. Bon. Alor, zordi, lé kui, lé kui. Voilà, komans osi, la. Hein ? Eh, komans osi. Ah, sa osi, bann zépis, alor. Ben, hein ? Zoignon, sa va. Hein ? Ah, ou fé shof la, de luil, zoignon. Zoignon, sa mèm. Sa, sa. Ouais. Ah, zoignon bien fonn avan. Ah, sé bon, bien fonn. Ben. Ou rajout koi, lay dedan ? Apré, in ti pé lay, in ti pé lay, in ti bout zinzanm dedan, in ti pé kaloupilé. Ah, kaloupilé, alor ? Kaloupilé in ti pé dedan. Ah bon, ou la pilé avèk ? Ben. Ah, in ti pé. Ben, ou pa oubli sèl. É sa, nou va apré. Mé bon. Kosa néna dan out zasièt la ? Dé ri, rougay tomat, kabri griyé. Kabri griyé. Mé la, li lé tro sho, fo la refroidi. Ah, sinon, li va kok tout dedan. Sé le ri lé sho. Le ri lé sho. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Ah, in ti pé zoignon vèr par dési, non ? Oui. La, ou rajout lanti dedan, la. Ouais, ben, lanti dedan. Ouais. Ou la lès kui, koi. Apré, ou la rajout dolo, lès kui. Ah oui, sé pou kui, hein. Ouais, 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 ouais. Ou la lavé solman, ou la lavé, mé tranpé konm matin. Tranpé ? Ouais. Ah, lé bon. Ah, par kont, apré, ou la mèt in ti galé dedan. Ah, la lavé, la lavé. Ah, la mèt la pièr dedan. La mèt la pièr dedan, ouais. Ouais, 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 ouais. Parske sa, galé, kan i koins dedan, lé pa bon, hein. Ah, pa bon, sa. Sé parèy konm manz in bon kari bishik, sa. Apré, kan ou pran in ti galé dedan, la. Ouais. Ouais, mé kan mèm, hein. Ouais. La, ah, ou komans lo kok, alor ? Ben oui. Hein. Sa fé frit ali ? Fé frit ali, non ? Ouais, é kan ou la fé frit, bon, ou la rajout in fin, putain, poiv, sèl, alor. Ouais. Poiv, sèl. Apré, ou fé frit ali bien roz. Ouais. Sa, sé lo pli lon, sa, hein ? Lo pli lon, ouais. Lo pli lon. Apré, lo rès, sa va vit, hein ? Lé bon, alor. Bon, mi lès aou alé. Mon komi lé la. Out komi lé la. Bon, ben, out komi avèk Gaby Laikin, hein ? Ben, aou lo komi, alor ? Ah non. Ali, le vert. Ah, non, mé aou lo komik. Ah, lo komik. Lé bon, Gaby, sa va ? Ouais, sa va, pa de problèm. Eh, bon, talèr shant in kou, la. Oui. Hein, lé bon, OK, alor, lé bon. Tiens, lé vèr, zordi, hein ? Ah oui, mé té la. Hein ? Ah ouais. Out lanti i avans ? I avans dousman. I avans dousman. Dousman, la, sé... La, ou karès ali, ou la, sé moin ? Mé fo défann kolé. Ah oui. Ouais, sé kol o fon, apré, sinon. Ah, dakor, alor. Ouais, dousman, sa fé tourn in pé. Ouais. La, sé kui in ti pé, voilà, in ti pé. Lé bon. Bon, i prépar pou la mizik, alor. Hein ? Sa va ? In instan, mi rozoinn aou. Atann in ti linstan. In ti linstan, lanbians, hein ? Hein ? Ah, ousa, shèf d'orkès, ou ? Ah non. Ah, shèf d'orkès lé la, alor. Ah, lé bon. Shèf d'orkès mèm la. Mi sa oir in kou an kuizine, banna, kosa i spas, moin, hein ? Parske sinon, i manzra pa. Hein ? Non, avèk kuizinié banna néna isi la, la, inposib. K'ou manz pa. É sirtou k'ou manz pa bien. Bon. Ah, mé fo, hein ? Nou va atann. Lé bon. Sa lo dir, alor. Lé bon. I kui. Donk la kuison i avans. Ah oui, mé ouais, li lé prèsk bon la, hein. Hein ? Ouais, ouais. De pin dan bèr. De pin dan bèr. De pin dan bèr. Bon, dernié fourné sa, apré lé bon la. Lé bon, sa va, banna an kuizine, moin, alor. Lé bon. Lé bon. I avans, i avans sa ? Sa va, sa va. Dousman, dousman. Ouais. Sa va, sa va. Ouais, ouais. La, sé lo por griyé nou donn manzé, hein. Por griyé. Ouais. Ouais, hein. Ouais, i fé in foto la. Ah, tout sa sé pis la, la, la. Ben, sa lé trankil, la. Lé bon, la. Mésyé Ramdal, Mésyé Ramdal, la, ou tann asézoné ou la, tann machin ? Mèt zoignon dedan ? Oui, mèt zoignon. Ouais. Zoignon péi. Zoignon péi ? Oui. Ah bon ? Hein, ousa i pran zoignon péi isi ? Oui. Koté la, non ? Kamarad. Ah, bon, la, la. É lo gou lé méyèr ? Lo gou lé méyèr. Ah, lo gou lé méyèr, alor. Lo gou lé méyèr. Ah, bon. É la, sa i fé koi avèk sa la ? In sivé, hein ? In sivé. In sivé. Lé krouté. Hein, hein. Mé bon, lo marmit a koté la, la, sa, néna... Sa, sé lo por. Ah, lo por, sa fé pou fé pa pomdetèr dedan. Pa pomdetèr, masalé. Masalé. Ah, lé bon. La, kosa ou rajout dedan la, konmsa la ? Voilà, nou rajout in ti pé lé zépis, ouais. Ouais. Lay, zinzanm, non. Zinzanm, non. Non, jirof é miskad. Lay, jirof, miskad. Hein ? Pou donn ali vréman son gou sivé, hein ? Ah, sivé. Ah, ouais, ouais, ouais. Nou ki kuizine bien, konm la. Non, in ti pé. In ti pé. Fo aprann tou lé zour, hein. Ou la kuizine in pé si lé tar, ou non ? Si lé tar. Si lé tar, hein, pa bezoin, pa nésésité. Pa nésésité pou pa mourir de fin. Exactement, ben oui, ben, hein, é la kuizine, sé in ar, apré, fo émé. Fo émé, hein, ouais, ouais. Hein, mé fo émé manzé pou gingn émé kuiziné, oubien pa bezoin ? Non, parske si ou yèm, parske mi oi osi, parfoi, ou fé laba, ou yèm sa osi, ou. Ben oui, moin, mi yèm sa osi, moin, ben. Apré, si i anlèv anou tout lé plézir de la vi, kuiziné, sé in plézir de la vi, hein. Ah ouais, sé in plézir de la vi. Ouais, ouais. É ou koné, sé, manzé, sé lo promié plézir de la vi. Mé lo manzé, sé konm lésans dan in voitir. Ben oui. Si ou na pa lésans, ou manz pa, ou mor. Ou manz pa, ou mor. Ah oui. Lé bon, lé bon. La, ou atann kui in ti pé pou mèt tomat apré, alor, hein ? Ouais, ou atann kui in ti pé lé zépis. Ouais. É apré, nou rajout lo tomat. Ouais, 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 ouais. É apré, lo vin apré. Apré, lo vin dernié. Hein, lo vin, ou na rienk in boutèy, la. Non, nou néna dé. Hein, ou mèt dé boutèy dedan la. Parske la semèn pasé, ma parti fé in émision de kuizine a Plaine des Cafres. Banna la fé kui omoin 5, 6 kilo kok. É la mèt in demi boutèy de vin. É la mélanz avèk de lo. Ah bon ? I pran in gran marmit, i mèt de lo dedan, i mèt lo vin dedan, é apré i mèt dedan. Ah, nou, kan nou... É té noir vréman apré, hein, i noirsi, ben, ah ouais. Ben. É la, nou va lès lo kuizinié, li mèm, i zèr son mèm boutèy de vin. Ah, ou zèr boutèy de vin. Li zèr son zafèr. Lé bon, alor, hein. Lanti la, lé ankor la, hein. Dopi talèr, ou karès ali, ou karès ali, ou karès ali, la. Dan le sans du poil, non ? Ah, karès ali dan le sans du poil, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Bon. Eh ben, ouais, sa, kan i fé lanti la, i fo afèkt in pèrsone, rienk pou sa. Ouais, sa mèm. Omoin konmsa, la, lé sir. Si lé pa bon, amoin gèt torsman. Kokman. Kokman. Ben, kokman, kokman. Sé pa moin, kokman. Ben, voilà. Lo patron laba, sé mové. Hein. Ah, ou lé bon patron, kèl patron, bon. Enfin, Sé mon patron. Si ou gingn koz konmsa dovan li, vé dir konmsa, k'ou lé mon patron. Oui, sé trè bien. Bin, voilà, voilà, voilà. Dopi lontan k'ou lé la. Ouais, ouais. Hein. La, tomat dan le sivé tout de suite, hein. Pa bonpé, in ti pé mèm. In ti pé mèm. Parske si i razout de vin, apré lé èg. Ah, dakor, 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 dakor. Sa, sé konm dan masalé, sa, pa bon fé osi de tomat, hein. Bin, parske sinon, kan i razout tamarin, apré, lé tro asid, hein. Ouais, lé tro asid. Ouais. É, ou la fé, alé, dan le paké, sa, i fo k'ou na kouraz pou rès la dsou, hein. Ouais. Bin, hein. An tou ka, zot néna in bon patron, la fabrik in kuizine pou zot dan lantrepriz. Bin sa, kan nou la pa rien pou nou fé. Hein. Kan nou ariv la, lé gars lé lib, é shakinn i raport zot ti plis. Ah bon ? Si gingn in kok, sé in shantié. Hein. I ariv la, i kuizine. Ah, gingn in kok, sé in shantié tout, apré i di alé kuizine ali, alor. I di alé kuizine ali. Pandan lé zèr de travay ou an déor lé zèr de travay ? Pandan lé zèr, an déor lé zèr, ah, nou na pa de problèm la dsi, nou. Ah bon ? Kan néna in travay pou fé, i fé. Kan i travay, i travay, kan i kuizine, i kuizine. Ah bon ? É kan, voilà. Hein. Sé sa le sistèm. Ah, dakor, alor. É koman i shanj koulèr, lé zoli, hein ? Ouais. La, apré, nou lès alé. Apré, in gro flan dési. Koman i roz. Zot néna in teknik pou plis lay ? Ouais, nou lwé, nou mèt an lokasion bann malbar, la sèrvis. Nou plis lay an fraksion, nou. Ah bon ? In kolèg i sort Salazie. Ouais. Nou fé mont le ti démo vit fé. Alé, fé amoin in démo, alor. Hein, in ti démo. Hein, parske ou la lwé ali, alor. Ouais, la, hein, isi, i mèt an lokasion, bann bon plis lay. Hein ? Ah ouais, ouais, hein. Koté nou néna ankor avan de si, bin. Alor, pou plis lay dan in marmit, ou alor ? Voilà. Bin, sa nou fé la, Kanya Kitchen. Ah, dakor. Bon, mésyé Michel, ba, ou na bout isi plis lay dan marmit. Hein ? I plis lay dan marmit. É sa, moin, té amoin in teknik la, in teknik pou plis lay. Mintnan, dé boug kalifié isi, ah, hein. Boug kalifié isi, hein ? Ah oui. Ah la la. Lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? É alor, ésplik amoin in ti kou koman sa fé. La, déza, fo mi trouv le kouvèrtir. In kouvèrtir marmit. Sa, sé mèm. Hein, lé bon, kouvèrtir marmit de ri. Kouvèrtir, sèl-la. Ouais, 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 ouais. Anfin, hein ? In ti marmit ki ou gingn soukouyé in pé. Hein. Pran le kouvèrtir laba. Ou va parti. É la, sa rajout dedan, la. In ti pé in ti bouké garni. Ti bouké garni. Ou na la kord pou amar ali, oubien ? Bin, la kord pou amar ali, bin, sa sé lidé, le bos, ouais, le chef de cuisine, i di anou, in ti bouké garni, mèt dedan. Ouais, ouais. É la, nou bazé in ti latash konmsa, vit fé. Ouais, ouais. Alor, pou la, épi si li détash, hein, épi li atrap ali apré. Nou rotir ali apré. Rotir ali apré. Voilà. Hein ? La, nou mèt o milié le, ou fé in trou konm kan ou fé in pé béton. Voilà, la nou mèt dedan. Ouais, ouais. Épi, nou atann ali. Voilà, nou kouv ali in ti pé. Nou kouv ali in ti pé. La, i komans, le fé i komans la. Ah, la. La, i komans shanj koulèr déza, le tomat la fine bien fonn. La, nou sa prépar le vin. Ah. Dakor, dakor. Alor, donk, la, pa tro le kouvèrtir, va fé kèk zasièt. Alé, bon, hein ? Sa, nou fé la, sa. Hein ? Ou tir le bon gongon. Ou tir le gongon. I fé sa, in gongon. Le gongon, i tir le gongon. In gongon, la, hein ? Le gongon, i manz son dèrièr, sa. Ah bon ? Le gongon, i manz son dèrièr. Bin, i manz dèrièr lay. Dèrièr lay, alor. Lé bon, dakor, alor. Ah, lé bon. Tir in ti pé le gongon. Lé bon. La, le lay, koman i lé ? Ouais, ouais. Larg dedan. Ou larg dan marmit konmsa. Ou larg dan ti marmit, fé ti marmit, fé ti kouzin. Ah bon, ou la vi la teknik pou plis lay, la ? Ah, moin la aprann la teknik. Ah, ou la aprann ali. Atann, la, i rajout le vin osi dedan, la, apré, hein ? Atann, sa rajout ali. In ti linstan, ou rajout, hein ? Ouais. Ouais, antretan, moin, mi plis lay, moin. É pou mèt la teknik a monté bien, sekoué bien. Ah, parèy. Ouais. La, ou la koup zis lé zafèr, la, ou la agrandi. Ou la agrandi. Sinon, ou la pa kouvèrtir, sinon. Hein. Sé pa le kou, le bon kouvèrtir. Ah bon. La fé kèk zasièt, sa parèy. La, nou lès tomat i konsom in ti pé bien, hein. Ma di aou konmsa, proshèn foi, di pa tro konmsa dan la kuizine, hein, rod in ti morso fisèl de kuizine. Fisèl de kuizine, pou atash zafèr. Ouais, atash ali. Atash ali, ouais. Ouais, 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 ouais. Hein, fé lis. Fé lis. Bon, voilà, la, li lé dedan konmsa. La, li lé dedan. Lé bon. Oui. La, ouais. La, ou zoué kayanm, ou zoué tanbour, ou zoué tout zafèr. Plis lay. É la, plis lay, alor. Eh ben. Fé la, Kanya Kitchen sur Facebook. Kanya Kitchen. Kanya Kitchen sur Facebook. Ah ouais. Ok. Nou fé mizik, plis. Plis lay. Sa va, sa va, sa va, sa va. Ouais. Épi, bezoin rod bann madam i gingn pa dansé la, pou donn azot lay pou plisé, tout la. Fo avoir la fors pou fé sa. Ben oui. Oh, hein, mésyé Michel, lontan ke bann madam té pa dansé la. Atann, li plis lay pou tèt lay pou plisé. Ben, apré, mé bon, konm la pi bezoin, gard la, koman i fé, nou va... Oubien i pran in zournal, i li in zournal. Mé bon, alé, rajout de vin dedan, hein. La, rajout le vin, non. In vin royal, hein, in vin kréol. Ouais, in vin kréol. Alor, sa, sé in vin d'Espagne, nou apèl sa vin kréol, nou. Ben la, konm le vin la, in ti pé la, i dat dé zané, dé zané, mi koné pa tro, tro, tro listoir du Royal. La, mi lès le boss. Ah bon ? Mésyé Ramdial ésplik sa. Hein, ouais. Ah, donk, konmsa, ésplik amoin in kou le vin royal, sé koi son istoir ? Le vin royal inporté, té vien an kiv, la miz an boutèy a La Rényon. Ouais, ouais. É sé pou sa, la mèt le vin kréol. Ah, bon, bon, bon. La miz an boutèy, té La Rényon. É avan, li té ariv an poud. An poud, voilà. Ou konpran ? Voilà. É sété in vin, sé isi la fabriké, i mèt de lo dedan, i dézidrat ali, pi romèt an boutèy. Voilà. Hein, é nou la touzour itiliz ali konmsa, la, an kuizine, nou, hein. Oui, an kuizine. Touzour, hein. Ouais. Par tradision oubien par gou ? Mi pans par tradision. Tradision. Parske si ou mèt in bon Bourgogne, donk, machin, le gou lé pa parèy, hein. In bon Bordeaux. In bon Bordeaux osi, hein. Voilà. In vin ki tash osi, pa tro klèr, le vin. Avèk in bon vermouth, lé pa mové non pli. Ah oui, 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 oui. In sivé vermouth. Ah oui. Ah ouais, ouais, ouais. Ah bon, alor, Royal, rouz, hein. Voilà. Vin de l'Union européenne. Pou pa dir ke sé in vin d'Espagne, la ékri vin de l'Union européenne desi. Voilà. Ou la vi koman banna lé malin, hein. La ékri vin de l'Union européenne. L'Union européenne. Ouais, donk si l'Espagne domin i kit l'Union européenne, eh ben, va mèt desi konmsa, vin d'Espagne, hein. Apré le lou, voilà. Hein. Lou, vien voir. Allez. Ah, ouais, ouais, ouais. Eh, la, i komans li bon, la. La, i komans li bon ? Ouais. I komans li bon, la, le lou. Hein. Ben, lé bon. Lé bon, la. Hein. Ma gouté. Pran in kuiyèr, toi, pou in kuiyèr pou gouté, ou ? Ankor. Kari kok. Kari kok lé bon. Gard in kou. Ah, li komans ni an koulèr. Komans ni an koulèr. Ouais. É le por lé bon ? Le por, nou sa larg ali. Sa larg ali, alor. Ok. Ouais. Boukan zone. Boukan zone. Ou koup sa pti konmsa ? Kosa sa fé konmsa, bann pti konmsa, sa fé in rougay ? Non, pou manzé. In rougay la viann ? Non, zis pou manzé, miz an boush. Ah bon, miz an boush konmsa, alor ? Eh, bon. Sa, sé du por, sa, hein ? Ouais. Ah ouais. Skipé, kosa i fo ? Kosa la ? Piman farsi. Piman farsi ? Ouais. Ouais. In kolèg la fé. In kolèg la fé. Li la suzéré ? Voilà. Pré-kui tout. Pré-kui tout. Li lé pa la zordi. Monté Jean-Paul. Ah, dakor. Voilà. Ouais. Ben, fé kui. Lé bon. Ben. Sé bon, gard isi. Dé ti fèy kaloupilé, la razout dedan in ti pé le tin, hein ? Voilà. Tout de suite, hein. Ah ouais. Dedan, i razout in pé. Kat épis osi dan le sivé. Le sivé. Ah. É bon. Voilà. Voilà. É la, i kontinié kui. La, i komans kui, kontinié mizoté. Hein ? Ziska... Dan in instan, pou sa, la, tout bann zépis dan le por, la. Le por. Hein, parske le por, ou la fé revenir ali, la, ou fé machin, ou la pa mèt rien dedan, la ? Le sèl solman. Le sèl solman. Voilà. Hein, lé bon, la. Dakor. Alé oir banna. Sèl, poiv. Sèl, poiv. Sèl, poiv. Sèl, poiv. Voilà. Prépar tout bann zépis, tout masalé, la, alor. Ben, la fine préparé, mé la déza laba. Ouais, ouais. La, é apré, ben, i konplèt. Sé mizé konplèt, i konplèt, hein. Ah, dakor. Moin, mi gingn pa tro fé kui manzé, moin. Dakor. Mé la, an rézo wifi dirèk avèk mon madam. Ah bon ? Ou konpran, sé mon madam, i èd amoin. Voilà. I di amoin koman fo fé. Ah, dakor, dakor, dakor. Mé dopi le tan, alor, poukosa aprann, hein ? I aprann pa, i aprann pa, i aprann pa. La tèt lé dir. La tèt lé dir. Hein, ou na zanployé, la tèt lé dir, alor. Ah oui, bon. Na in pé. Hein ? Na bonpé, na pa bonpé, mé na in pé. Na in pé. Kan i s'agit de kuiziné, la, son tèt lé dir. Mé kan li travay shantié, son tèt pa dir, lé bon, li. Ah, mé épi, si shantié, la tèt pa bon. Ah la la. Bon. Donk, kosa ou va fé ? Eh ben, i fo tout pou in monn, hein. Eh ben oui, exactement. Voilà. Ouais. On va le goût, écoutez. Kosa ou fé la ? L'assistante. L'assistante ? Ouais. Ou razout zoignon dedan ? Bin, mi mèt zoignon. Zépis osi ? Zépis, sa pa vré. Ankor. Lès bien lo zoignon bien. Zoignon, lès bien, bien, bien kui. Bien kui lo zoignon. Voilà. mèt dan zépis masalé la ? Eh ben, dan lé zépis, lay, zinzanm, ouais, é in ti pé silon. Ouais. Apré, nou la mèt in pé kaloupilé, nou la miksé dedan. La miks in pé kaloupilé avèk. La miks ali. Ah. É la, nou lès bien lé zépis bien kui. Ouais. É apré, dan linstan, nou mèt in ti pé tomat. Nou toufé, nou lès bien kui lo tomat. Ouais. É apré, ben, nou mèt son masalé. Ouais. É nou lans lé zafèr. É lo masalé, nou mèt ali la, nou bril, nou krout pa lo masalé tout suit. Mèt lo masalé, nou tourn, i bril pa li, apré nou mèt in ti pé dolo, nou lès kui. Lé bon. Lé bon ? Ramèn papié pou sa. Garson lé pa fré. Sho ? Ouais. La fana bé, hein ? La fana bé, hein. Ah. La fana bébé. La fana bébé. Ah oui, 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 très, très, très. Kisa lé la ? Kisa i régal la ? Kisa i régal ? Demann madam si li koné pa sak i régal. Sé ki ki régal ? Sé Grondin ki régal. Ah, sé Grondin ki régal. Ba, lé moun Saint-André ki régal é ke nou koné pa, ba, pff. Ah, sé Grondin ki régal. Sé li, sé Grondin ki régal alor. Mé li, li lé in ti pé, i kour in pé partou. Mé non, li dépoz in kado. Li dépoz in kado. Ah bon ? Ah bon, alor. Mé poukoi Grondin ? Son nom de famille. Ah bon, alor ? Oui. Dakor, dakor, dakor. Nou va poz la késtion a linstan. Nou va poz la késtion dan in instan ? Voilà, voilà. Lé bon, alor. Ok, nou lès ali régal ali in pé. Voilà. Lé bon. Parske, moin, par égzanp, shé Son Nom, avèk le garson de Calix, ouais, li di konmsa, shé Son Nom, je sais pas quoi. Enfin, li néna osi in fraz mitik, hein. Donk, du kou, ben, li osi, sé Son Nom ki kuizine. Voilà. Voilà. É la, ben non, sé Grondin ki régal. Voilà. Donk, shakinn na son fraz mitik, donk, voilà. Otan mèt sa dan... É shé Kanal Austral, sé koi, nou ? Ba, sé koi, koné pa, fo nou rodé, hein ? Koné pa, ouais. Fo rodé. Je sais pas. Nou rod in pseudo. Nou rod in trik, hein, shé Grondin, ou rant ou sort bien. Ou sort bien. An mod baskilé. Voilà, ou sort bien. Ou sort in pé tort. Mé ou sort bien. Bon, ok, alor, nou alé oir la. Moin, mi prépar in bon pé zafèr laba, sur la tab la, hein. I prépar, i prépar, hein. Sé dé ti bouji pou mèt dedan, sa ? Hein, dan lé ti bouji pou mèt dedan. Ouais, ouais. Hein, sé le nonb d'ané qu'a Monsieur Michel. Hein ? Lé bon, sé sa ? Nou fé de l'otofilmaz. Hein ? Hein, de l'otofilmaz. Ou koné sé koi l'otofilmaz ? Non. Mi film aou, film amoin. Ah, Jean-Claude Coindin lé la osi, la. Pa bezoin prézant ali, sa, sé sa, non. Lé bon. Eh, kisa i régal la, zordi la ? Sé Jean-Claude Coindin ki régal, regard, hein. Ah, moin, regard, di amoin la, banna fine kuiziné. Lé konmsa, isi, kan pa i fé. Hein ? Isi, kan pa i fé. Normal, lé bon la, ok. É la, moin, mi di, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération, hein ? C'est sûr, c'est sûr. Ah ouais. Toujours. L'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération, sauf les chiens roqués. Non, même, surtout les chiens roqués. Surtout chien roqué. Hein, on va goûter le chien roqué, alors ? Hein ? Allez, allons. Alors, le chien roqué, c'est une appellation, c'est un cocktail, hein. Ouais. Donc, le mélange, mi rapèl pi, i fo voir demann banna. Ouais. Parske mi kroi ke sé in mélanz de rhum, punch coco. Punch coco, sirop. Punch coco, sirop, mi kroi. Ah ouais ? É apré, i doi avoir in trik dedan. Ouais, il paraît que la recette est secrète, faut pas dire. Hein ? Mé bon, si ou vé la rosèt, mi koné, mi koné. Ah bon, bon, allez, allons, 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 arrête là. Allons. Fo alé, bin, bi, bi, bi. Bin oui, ou fine gout le chien roqué ? Ah si, bin, mi gout in dirèk la, isi. Gout in chien roqué. Ba, moin osi sa gout, voilà. Atann, ma film, oh, ah, ou gout. Non, non, mais moi, mi pé pa gouté parce que l'abus d'alcool est dangereux, c'est Kanal Austral. Parce qu'il faut consommer avec modération. Non, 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 allez. Allez, amoin, atann, nou sa gout, nou. Allez. Eh, apré pa sa tab. Bon, nou redi, hein, l'abus d'alcool est dangereux pour la consommation, hein. Dangereux pour la santé. À consommer avec modération, hein, n'est-ce pas ? Allez, santé. Allez, Michel, santé. Oui. Alors, comment il est ? C'est bon ? Eh, d'habitude, c'est ou i film, mé la, sé moin i film, ouais, quoi. Comment il est ? Hein. Sé boir in kou ? One shot. One shot. Ah, c'est bon, hein ? Ouais, mé mi pansé ke sété in médikaman, moin. Sé in médikaman, ben. Mé ma pran la mant. Bon, mèrsi bien. Hein ? Mi gout laba ? Vien, vien, vien. Alé, mi vien, mi vien oir aou alor. Mi suiv aou, hein ? Mi suiv aou. Gout in kou sa an dirèk, di amoin kosa ou pans. Sé la ? Ouais, gout in kou sa. Lé bon, lé bon. Tamarin sikré, gout in kou, di amoin kosa ou pans. Ouais, la na lo rom dedan. Ouais, alor lo gou. Ah, na lo gou, na lo rom sharèt dedan la. Ouais. Ah, ouais, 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 ouais. Plézir. Lé bon, mèrsi bien. De rien, ah, mèrsi. Lé bon. Nou régal bien, nou, la. Ouais, ben, sé ou lo bos, hein. Ah ouais, sé ou. Sé ou ki la kaméra. Ah oui, amoin mi fé kui, ah, sé ou ki régal. Ah, voilà, sé fo, yo ti gingn pa. Nou komans, bip, bip. Sa, sé in ti kari poison. Ah oui, parske néna dé jan ki lé vézétarien isi. Ah oui. Hein, é kan lé vézétarien, i fo in ti kari poison, in ti kari légine. Hein, sé légine ? Légine, ouais. Ti kari légine, hein. Oui, entrez. Ouais. Tu peux venir voir la cuisine. Ah, bien pas de kari. Hein ? Sa nou manz. Oh là là, la, laba, in ti kari poison. Isi, néna sivé kok, masalé por, pomdetèr. La, épi apré, voilà, hein. Épi, dabor, gard lo fé, vien par isi, ankor la kuizine par isi. É la, sa fé soté par isi. In por ananas. In por ananas. In por ananas. Voilà. Hein ? Eh ben, sé in karay sa, gard grosèr sa, gard grosèr lo fé ansou. Pas a koté la, la flam lé for la. La, tout légim la, alor, hein. Préparé. Zananas lé pré osi dedan, hein. Tout lé pré, tout lé pré, hein. Lé bon, fo rien, mon. Por, pomdetèr. Por, pomdetèr, masalé por, pomdetèr. Masalé por, pomdetèr. Lé bon, la fine kui laba. Lé bon, alor, ok. Ou la vi son fé, koman lé for, hein ? Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Bon. Lo direktèr lé la. I fé koi, na d'fé ? Si, koman i fé ? I fé, na d'fé. Ben, bon, nou la parti fé in ti tour pandan s'tan ou la fine fé revenir tout la viann. La viann lé ladan. Lé revenu la, hein ? Lé revenu, la viann lé revenu. La, lé revenu, hein. Mé kan li pas, li parti solman, hein. La viann lé revenu. Bon, lé pa grav, hein. Lé la. Lé pa grav, hein. Sos d'uit lé la, déboushé. Zoignon déza tout suit. Li parti bat son karé, apré, Annie. Parti bat son karé, bat son karé, Annie, apré. Ah bon, li la di apré. La viann la tourné, parti an plis, ouais. Ah bon, bon. É ou la, lo kari, ouais. Kari zis la. Kari zis la. Mi ariv. Mèt in pé lo tin dedan, ouais. Eh, mé pa, non, non, non. Mé pa lo tin dedan la. Tin dedan la. Bien sûr. Ou parèy, parèy, la fé mèt safran, pa mouron. Ah, ouais, ouais, non. Jean-Paul Bonnet, pa la, mé, eh, kan li la fine la solman avèk nou zordi, hein. Hein, lé bon, alor, ok. Alé, zinzanm. La, zinzanm, mon boy. Zinzanm, alé. Ah, sé moin ki régal, la, zordi, la, oui, hein. Eh, autofilmé, autofilmé. Autofilmé, autofilmé. Autofilmé, partou. Voilà, exactement. É ou la vi, ou la vi, i bès lo fé avèk lo pié, hein. Hein, i bès lo fé avèk lo pié isi, hein. Bès lo fé avèk la min, i bril. Ah ouais, bès lo fé avèk lo pié. Arèt sa, lé brilé. Lé brilé. Mé atansion, rès pa tro, té fé konm moin. Ah, ouais, ouais, non, non, parske... Mé atann, avan, eh, avan, li té konm, li té konm ou, li té blan konm ou, hein. Ah bon ? Li té konmsa, noir. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, bah, bah, ah, ou pa rès mon pé tro dan lo fé, ou, moin ? Non, pa rès tro. Pa rès tro, pa rès tro. In ti pé. In ti pé, ouais, voilà. Bon, la, i fé revenir tout sa ansanm. Pou linstan, ou voi rien de la, la. Non, pou linstan, non. Ou voi rien, rien, rien. Hein, nou na rienk in ti pé d'luil de la viann du dépar. Voilà. Sé sa, exactement. Sé tout, hein. Sé de lo, déza. Ah. Sé lo fé, sé rien, sa. É a se moman-la, ou mèt in ti pé sèl dedan, hein. La, mèt in ti pé. In ti pé, pa bonpé. Mèt in ti pé d'sèl dan lo légim, hein. Dan lo légim, hein. Ah ouais, ah ouais. Pa bonpé. Ah ouais. Tout koulèr, hein. Blé, rouz, zone, vèr. Ah ouais, ouais, mé, ben, li lé in pé rasta si lo bor, li, non ? Sé in rasta. Sé in rasta, sa, non ? Rasta blé. Vèr, zone, rouz. Hein ? La parol dan lo blé, pa trouvé. Ben, pou lo blé dan la kuizine, la, fo sa rod dé kokliko blé. Ah. Hein ? Ben. É Remélanz ali, bien sir, tousa. Na rienk in pé sos d'zuit ladan, hein. Pandan se tan, banna la fé la mizik dèrièr laba, hein. Rienk, voilà, rienk sa. Li la mèt in ti pé siav. In ti pé siav ankor dedan. Koloré. Koloré, hein. Alor, la viann dedan. Tourn ali bien. É la viann, ou la asézoné koman sa ? Eh, la, oui. Aou ! Li mèt in pé kognak. Non, mèt pa sa dedan. Banna pa bezoin kognak. Non, parske na rienk Grondin, régal, li va régalé si ou... Nou néna in kuizinié la, lé o top. Hein ? Sa boug la, sak i manzé, sé la pikanti la, sé sak i manzé, sa lé dan le tan. Ah bon ? Ah. Ou na in super aksan, ou la. Oui, voilà, koulèr la. É la, dernié moman, lé zananas dedan, pou avoir son ti gou sikré salé. Voilà, li lé la. Voilà. Sa, i apèl Julien Damour, boug la. Ah bon ? Ah, i apèl Julien Damour. Sa, boug la lé bon, sa. Hein. La, li la mèt, gard, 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 gard. Sos d'zuit dedan, sos d'zuit. Sos d'zuit lé la, non, ankor, non, ankor mèt dedan. Gard sa, gard sa. Dizon, in sring la, la perfuzion ali. É i fo tousa ? Li koné pa. Ou koné pa ? Ah, Ah, bon, non, li koné, li koné, li koné. Non, li koné, li. Dopi le tan li fé sa, li koné. Anou va dir aou. Ben. Ah, ou mèm Jean-Claude, koman ou voi ? Boug la lé bon. Boug la lé bon, boug la lé gabié, lé gabié, lé gabié. Boug la lé gabié, boug lé gabié. Ouais, ouais, ouais. É aou kosa ou fé o kou d'vèr la ? Mé mi atann. Ou atann koi ? Mèt la toush final dedan. Toush final. Moin avalé. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. La, ou la bès le fé, ou la, hein ? Ou la étinn konplètman, hein ? Li va kui tousèl. Voilà. Li va kui avèk la shalèr, hein, parske zananas ou ananas, fo pa lé kui. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Mi koné pa poukoi nou kri. Si manzé na tro, hein, la karn lé shien. Ah, i fé rir ou ? Ben oui. Ah. Mé lé shien i manz pa zanana. Kosa ? Ben, lé asid sa pou li. Ah. Hein. Ou na in shien omnivor. Gard sa koman lé zoli. Hein ? Son shien va rès manzé, sa i manz pa sa. Ah non, ok. Gard sa koman lé zoli, té momon. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, gard sa. La fini ou la, alor ? Ok, la fini. Ah. Ah, mé sé la, li la pa manzé parske sa i fo manzé. Sho. Manzé sho. Voilà. Sa sé pa parèy, hein, in rankine, pa parèy, hein, bon, ou koné ke in pé zafèr i fo manz froi, la. In pla ki se manz froi, ou koné pa ? Non, sé vré ? Non. Ou koné pa in pla ki se manz froi ? In salad. La vanzans, sé in pla ki se manz froi. Oté ! Ladan, la koi, non ? Oté, ou la vi sa ? Oté, ou la vi sa. Li koné pa, li, kosa le pla i manz froi. Li koné pa sa, li. Li koné pa, hein ? Li koné pa sa, li. La vanzans, sé in pla ki se manz froi. In pla i manz froi, li koné pa, li, mé lé pa grav. Non, mé na in ot, na in ot, ta ma di aou, ta ma di aou, ou koné kosa i manz froi ? In kari bishik landemin. Ah oui. Oté, kari bishik landemin, lé méyèr. Eh, yèr, li la fé boudin. Le landemin, té konmsa, té konmsa. Ti boudin la. Lé vré. Ah, aïe, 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 aïe. Non, lé vré. Ah, ouais. Na rien ki boudin la. Eh, tang osi, landemin méyèr, non ? Ah, oui. Ah, ouais, moin osi. Li vé pa sak la di amoin. Non, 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 non. Bon, bah, atann. Boudin la, lé bon, landemin. Sa la shas, non ? Non, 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 li shas pa, li shas pa. Sa, le masalé konmsa, la mèm méyèr ankor. Landemin osi, mé le masalé méyèr. Landemin, sé méyèr, le gou. Ah oui. Ti kari boug la lé zoli. Oui, la koulèr, la koulèr. Li abit Grand Ilet. Hein. Mé li gingn fé kui manzé. Mé laba, la tang laba, mé poukoi bann moun Grand Ilet i manz pa tang ? Mé li manz pa tang. Li manz pa tang. É so térin la, li pas dovan li konmsa. Li pas dovan li. Li pas dovan li, mé trap pa. Hein, lé bon. Bon, alé oir in ti pé la mizik alor. Hein ? Alor, sé ki sèt artis ? Alor la, nou néna Émilie. Émilie. Lé disponib d'ayèr sur Kanal Austral. Ouais, ouais. Bien sûr. É la, nou prézant aèl an spéktak, Émilie. Ouais. Émilie Huet. Ah ouais. Voilà, son promié klip lé sorti. Nou nora dé nouvoté sèt ané, anfin, lané proshèn bientôt, hein. Ah ouais. Parske bien sir, nou, moi de désanm. É sera in lonèr pou nou prézant aèl sur Kanal Austral. Lé bon. Hein ? Ok. Gaby, in instan, sé ou ki mont sur sèn, la, alor ? Ouais, pa de problèm. Apré la bouf. Apré la bouf ? Ah, ou vé manzé dabor, Gaby ? Gaby Laikin, qui veut manger d'abord, Richard. Ouais, je suis invité aujourd'hui, hein. Toi, t'es invité aujourd'hui, tu joues pas, tu mixes pas. Aujourd'hui, il touche pas le son. Il touche pas rien. Ah si, il amène deux câbles pour moi. Ah ouais. Bon, ok, à tout de suite alors, hein. Mé bon, alor, kosa néna pou manzé la ? Hein, kosa néna, pa rien manzé ? Néna pa rien pou manzé la. Pa rien manzé la. Michel i ariv. Mé bon. Monsieur Michel, le repas est prêt ? Le repas est prêt, on passe à table. Ouais, ouais. On va manger un petit morceau ensemble. Mé bon, on peut découper un petit coup pou nou, pou voir un petit coup kosa néna ? Lé sho, on va découper un petit coup. Ladan, sé lanti de Cilaos, hein ? Lanti de Cilaos. Lanti de Cilaos. Sa, sé le sauté de porc. Porc. Porc é aigre douce, non ? Ouais, ouais, avèk ananas, oui. Ananas. Ah ouais. É isi, ah, sa, sé le ti sivé. Sivé. É sa, sé koi ? É sa, sé le masalé porc pomdetèr. Masalé porc pomdetèr, hein. É apré, la, nou néna in ti kari poison osi, hein. Nou fé in ti kari poison, sak i manz pa la viann. Ah ouais. Mé bon. An tou ka, mèrsi bokou. Au contraire, azot, mèrsi. Mèrsi bien. Voilà. Mèrsi de resevoir anou isi shé ou. Au contraire, c'est un plaisir. L'entreprise qui appelle SR ME. Hein, SRME. SRME. Hein, voilà, lé ékri la, hein. Eh ben, lé gayar, konmsa, nou trouv dé zantrepriz dopi 20 an lé la. Société. Des entreprises qui aiment son personnel. Oui, oui. Hein ? Ah ouais. Société Ramdial, maçonnerie électricité. Ah, d'accord. Et ça veut dire Société Ramdial Michel, électricité. Ouais, shanzé, shanzé, shanzé. Lé shanzé, lé shanzé. Shanzé. Avèk masonri, masonri la. Alé, mintnan sé masonri la. Ah ouais. Eh, kosa ou fé avèk in pèl ? Sa ou fé koi la ? Sa pou tir manzé. Sa pou tir manzé. É sa pou sa ti manzé in ta. Ah bon ? Mé si banna i vé, an fin d'kont, sa sé loush. Sa sé manzé, sé vré. Ou na dé zanployé, lé komik osi, hein ? Ah oui. Ah, lé bon. Bon, lé bon, bon apéti tout le monde alor. Ben, merci beaucoup. Zot té prézantman san li, nou noré pa ariv la. Ouais, ouais. Avèk li osi. Sé li la organiz in ti pé zordi, hein ? Dakor, alor. É lané proshèn, pou mé 20 an, mi èmré bien ke zot i vien isi. Lé bon. Dakor, nou va ni. Hein ? Mèrsi bien, hein ? Alé. Lé bon. Anons in ti kou, le repa lé pré, zot i vien manzé. Lé bon, dakor. No panyaz, no panyaz.